Système ass-agi bac ad testaliḍ la stèle am tagi, ça demande beaucoup d'efforts, beaucoup d'énergie, beaucoup de courage. Ass-agi ad nini lḥemdullah, atan la stèle-nneɣ, ay Iḥiṭusen, testali gar tidak n Lezzayer. Ṣaḥit. Monsieur le ministre, tanemmirt. Ad nessiwel représentant du collectif. Tanemmirt a Lkrim. Aha. Monsieur Ḥemmu Msalem. Monsieur Ḥemmu Msalem, malgré les souffrances-ines, ur yeḥbis ara. C'est grâce à lui i nessaweḍ ass-agi, nesbedd-d le projet-agi, ur nfuǧǧi-t. Tanemmirt. Taḥiṭu. Merci bien. Ad nessiwel Ɛmara Ɛli. Ɛmara Ɛli. Tanemmirt, Ɛmara Ɛli. Bon courage. Taḥiṭu. Ɛmara Mohamed, représentant du collectif. Tanemmirt a Mohamed. Ɛli Lxaled, ad nessiwel Monsieur Ɛli Lmexluf, ad yawḍ umkan n mmi-s. Donc Ɛli Lxaled d nekkini, ah. Voilà. Merci. Ḥader ad tekkes. Ad nessiwel Monsieur, tanemmirt a Kamal, ṣaḥa. Nti commencé lebni au début, tanemmirt. Tura ad nessiwel Monsieur Ḥemmu Msalem pour une petite... Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, booster le projet. Voilà, ṣaḥ. Tanemmirt a Ccix Salem. S littiḥad, s littiḥad i tessawḍem, s mliḥ ay imecṭaḥ ay imeqqranen, s littiḥad armi tessawḍem, txedmem ass-agi taɛaṣimt n lmeǧd u ccerf. Txedmem taɛaṣimt n lmeǧd u ccerf, التي لا تمحى ولا تنسى. Adwar-agi akken s-qqaren zik, adwar Ukfadu, ass-a yettawi la commune de Buzgan, la daïra de Buzgan. Nekni, tarix meqqer ay atmaten. Ur nezmir ara ad t-id-nini i dqiqa neɣ i snat neɣ, walakin irgazen ttruḥun, tarix ilaq ad d-yeqqim. Wa d-nini taddart-agi tesɛa ccuhada am akken sɛant tudrin-agi akk, myeɣlaben ɛla kulli ḥal, u tarix ad icehhed. Tarix ur yettsemmiḥ ara, il ne pardonne pas. Lɛerc-agi At Yeǧǧer i tettwalim akka, asmi teṭṭerḍeq ṭṭawra, 56, llant setta les postes. Setta. I l'opération Jumelle 24, tudrin akk ttwaṭṭfent. Walakin ccɛeb-agi yexdem am wakken yexdem ccɛeb fi lmustawa lwaṭani. Walakin ass-agi aytmaten nsel ma l'asaf. Tarix bɣan ad t-nḍren, walakin Sidi Ṛebbi ur t-ineḍḍer ara.